Häerzlech wëllkomm zeréck zu Animal Crossing New Horizons. Mir hu jo gëschter am Livestream, respektiv e Mëttwoch am Livestream owends Stäreschnuppen verfollegt an eis do Wënsch erfëllt. An ech huelen dëse Video op fir iech ze weisen wat da lo geschitt. Op a wéivill Stambits mer elo kréien. Mir hunn der am ganzen bësse méi wéi 200 krut. Also mir hunn déi ganzen Challenge och mat de Sternschnuppe schonn zu Enn bruecht. An elo ass halt d'Fro, wat kréie mer dofir? Also jeeweils wéivill kréie mer dofir? An dat kucke mer eis elo un. Anscheinend sollen elo um Strand iergendwéi déi Starbits do gespawnt sinn. Awer frot mech net wéi dat soll ausgesinn, ob een déi, ob déi vergruewe sinn. Oder elo ausgegruewe ginn. Dat muss mer alles kucken. Hallo liebe Bewohner, es ist Donnerstag, der 2. April auf Starling. Es gibt keine Neuigkeiten heute. Einen tollen Donnerstag für euch all. Jo, ok, an der Rei. Also och d'Melinda huet net vill ze zielen, dat ass gutt sou. Ech hu lo keng Loscht en storytechnesche Part hei ze hunn. Et geet nëmmen drëms kuerz déi Star, déi Konsequenz vun der Nuecht vun e Mëttwoch op en Donneschden rauszefannen. Einen Moment bitte, ok. De Gulliver schéckt eis eppes. Jo, dat war jo kloer. Deen war jo gëscht um Strand. Kucken ech just kuerz wat dat ass. An mir hunn eng voll Täsch, dat ass vläicht elo net sou gutt fir déi Starbits. Kahnperücke, ok. Déi seet mer elo net sou zou, ech weess wéi eng dat ass. Ähm, muss e puer Saache lass ginn. Ech hunn och keng Ahnung ob déi Starbits sech stacken a wéivill et vun deene ginn. An dat ass cool, mir hu rosa Rouse krut. Dat freet mech. Ähm, ja, wann elo nach Plaz muss sinn, dann leeë mer nach of. Do hu mer d'Golddéngen, dat ass warscheinlech erëm en Ee. Där, déi Tâchë ginn ech elo alleguer off-cam no. Et geet hei nëmmen drëms, kuerz en Update ze man. Deene Starbits, mee hm, bis elo. Ah, kuckt mol do. Hei ass e Sternsplitter. Dat ass gär zum Ouschterevent. Elo sinn ech awer e bëssen enttäuscht, also ech hu geduecht ech fannen e bësse méi. Hei ass nach een. Ok, déi 3 kleng hätte mer fir ze craften. Do, dat schéint e Riesensternsplitter ze sinn. Dat heescht, den Zauberstab kënne mer scho mol man. Jo, d'Kaddoe sinn eis de Moment egal. Déi Fläsch och. Wat ass dat do fir een? Widdersplitter. Äh, jo, den tausche mer. Äh, jo, déi tatsächlech stacken déi sech. Jo, da schmäiss einfach eng Muschel elo heihinner. Dann hu mer hei nach eng. Da gi mer och nach vis-à-vis kucken. Op déi aner Säit vum Strand. Mir kënnen eis och den Zauberstab craften an da kucke mer mol, wéi gutt dat funktionéiert. Oder wéi dat genau funktionéiert. Gëtt kee laange Video haut, keng Angscht. Mee et geet halt just drëms ze kucken, wéivill Sternsplitter ee krut. Wann ech déi aner esou héieren, déi kruten iergendwéi vill méi. Déi schwätze vun 30 an esou. Hm. Bëssen enttäuschend, ech hätt geduecht et wieren der e bësse méi, mee okay. Ja, dat war et. An 3, da giff ech soen, da gi mer elo den Zauberstab craften. Deen krute mer jo gëschter vum Euphemia. An zwar do ass en. Also mir hunn ee Riesensternsplitter an dann 3 klenger. Dovun hu mer nach 7 herno Rescht. A mir hunn och nach esou Widder-Sternsplitter. Mol kucken, wou mer déi Zeenen all brauchen. Sou, do ass eisen Zauberstab. Éischt Fro, Kann een deen och umgestalten? Nee, kann een net. Et ass cool, anerer hunn esou Bambusstéckelsternstab a mir hunn einfach dem Kirby säin. Fannen ech gutt. Kann een och heibanne benotzen. Bisher hast du keine Outfits gespeichert. Jop, dofir gi mer elo bei de Schaf. Well lo kann ech äech déi Funktioun weisen, Staboutfits ändern. Ok, sou gesäit dann de Menü aus. An da kënne mer einfach mäin Outfit mol speicheren. An dat dunn ass eng am Fong den Numm vun hinnen, also den Numm deen den Charakter rifft wann en säin Zaubersproch mécht. Firwat, ach ech sinn och nach vill ze vill verschlof. Sou, mir nennen dat elo einfach mol Normalo. Okay, dat gëtt dann nëmme mat dem T-Shirt uge. Sou, an dann neues Outfit festlegen. Do kënne mer halt elo eis amuséieren. Do maan ech da mol direkt. An déi do Schong. Sou richteg wäissen T-Shirt hu mer elo net, ne? Nee. Bleiwe mer mol einfach sou. An da fertig. An dann nenne mer dat mol einfach X. Okay, ech weess net genau wéi dat ëmmer definéiert gëtt, mee jo, sou kann een halt déi Outfits späicheren an dann si mer ausgedo. Okay, och interessant. An eis Kleeder si wouhin? An de Schaf. Naja, da kënne mer dat sou eis halt verwandelen. Just, wou sinn elo déi aner Kleeder? Sinn déi elo am Zauberstab gespeichert oder? Scheint nämlech. Dat heescht, mir kréien och méi Plaz am Schaf rëm, wa mer déi Kleeder am Zauberstab speicheren. Mee, waart mol. Nee, ech wëll net dekoréieren. Ech wëll mol einfach an de Schaf goen a kucken, ob mer do eis Dodo-Shirt kënnen trotzdem ausrüsten. Ah sou. Okay, also mir kënnen eis och net ëmdoe wa mer den Zauberstab hunn. An d'Dodo-Kleeder bleiwen dann am Zauberstab gespeichert. Okay, also dat ass e bësse méi eng komesch Saach. Gutt, da soen ech Merci fir d'Nokucken. Sou funktionéiert den Zauberstaf. Jo, ween nach keen huet, wéi gesot, et ginn divers Méiglechkeeten esou e Stab ze kréien. Deen dee mir elo kruten ass vum Euphemia a vun der Sternschnuppennuecht, mee do gëtt et och Bambusstécker an ech denken nach divers aner Saachen. Ech soe Merci fir d'Nokucken a bis deemnächst hei op Team Lëtzebuerg. Ciao.